keudeh. Menuju keudeh. Kok keudeh, oh, keudeh, kan? U timu, u timu. U timu ju keudeh. U timu keudeh. Jadi bak u timu nyan na rumoh ureueng gampông nyang bak glé. Nyang tujuan keunan. Ha. Jadi watèe trôn di meulasah nyan kamoe duek. Ramé, nyang ramé tu. Ramé meulasah mandum. Jadi watèe kamoe koh nyan arung ie nyan, ha, ka 'oh noe ie. Ha. 'Oh takue. Oh, lom, lom. Ha, jadi cucoe lôn ka alhamdulillah mantong umu. Ka buhô ie. Ha. Na lam, na saboh cucoe lôn, ha, cok ember, ha, boh lam ember, seuôn tu. Seuôn? Ya, seuôn. Ha. Ai bak ie ka 'oh noe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Usman Idris, wartawan Serambi. Hari ini jumpa dengan Tengku Abidin Shah Umar. Iya. Warga Pantai Baru Bukit Panyang. Pantai Baru Bukit Panyang. Kecamatan Tiblah Krueng. Kecamatan Tiblah Krueng. Salah seorang korban dampak banjir dan alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah bisa pulang ke rumah. Iya, sudah bisa sekarang. Bisa pulang ke rumah ya. Jadi harapan yang besar adalah minta bantuan mesin ya. Mesin yang mesin betul, ya. Untuk bertani. Untuk bertani, ya. Bertani. Hari ini belanja di pasar murah. Di pasar murah. Yang sanggup beli telur. Ah, telur aja. Yang lain tidak. Jadi malam nyan pertama lheueh mugreb kan. Ha. Kamoe kumpul mandum meulasah nyan ka mulai. Malam Rabu. Malam Rabu. Ha. Kumpul pengumuman, kumpul meulasah mandum. Ha, nyan gampông? Mah? Gampông pu kan? Gampông Pantai Baru Bukit Panyang. Pantai Baru Bukit Panyang. Ya. Ha, kan? Ha. Kaum Sapat meulasah mandum. Kecamatan Tiblah Krueng. Ha, kaum Sapat meulasah mandum. Ya, kaum Sapat meulasah mandum. Jadi sekitar poh 8 lah. Poh 8 malam. Poh 8 malam. Ha. Sekitar poh malam lalu berarti hana kemungkinan lé taduek meulasah. Hana mungkin lé. Ka meuranjak ie juju. Ha. Ka naik-naik juju kan. Ha. Jadi, keu untuk ureueng berarti nyoe hana kemungkinan lé taduek meulasah. Hana lé, hana kemungkinan lé. Cari di yang tempat tinggi untuk minta jalan Binai Gli. Binai Gli keudeh? Binai Gli, untuk cari yang untuk Binai Gli. Binai Gli keudeh? Menuju keudeh. Kok keudeh, oh, keudeh, kan? U timu, u timu. U timu ju keudeh? U timu keudeh. Jadi, bak u timu nyan na rumoh ureueng gampông nyang bak glé. Nyang tujuan keunan. Ha. Jadi watèe trôn di meulasah nyan kamoe duek. Ramé, nyang ramé tu. Ramé meulasah mandum. Jadi watèe kamoe koh nyan arung ie nyan, ha, ka 'oh noe ie. Ha. 'Oh takue. Oh, lom, lom. Ha, jadi cucoe lôn ka alhamdulillah mantong umu. Ka buhô ie. Ha. Na lam, na saboh cucoe lôn, ha, cok ember, ha, boh lam ember, seuôn tu. Seuôn? Ya. Seuôn. Ha. Ai bak ie ka 'oh noe. Nyang peunan cucoe nyang seuôn peunan ni? Nyang Afun Nisa. Nisa inong. Lah inong, ha, inong, inong. Ya seuôn. Payah seuôn boh lam ember. Ha. Boh lam ember seuôn tu bak ie ka 'oh noe. Wah, betul. Ya, jadi tujuan jih beutôi bak tempat nyang tinggi. Ini keudeh boleh betul. Ya. Ya, ya. Alhamdulillah trok keudeh bak tempat nyang tinggi. Bak rumoh, bak rumoh soe? Bak rumoh si Mar, ureueng gampông. Ureueng gampông, kan? Ha. Ka ramé keunan tu? Nyan keunan ka neukeurejo bak saboh titik meungungsi, tempat meungungsi. Ha. Ka keunan mandum. Ka keunan mandum. Ya. Ha, nyan ka uroe Rabu? Nyan teumasok malam Rabu nyan. Malam Rabu pun? Malam Rabu pun. Bak malam Rabu inoe. Jadi ka ideh uroe Rabu ideh? Uroe Rabu ideh. Ramé? Uroe ramé mantong ideh. Ha. Sekitar 12 uroe lôn bak meungungsi nyan. Bak rumoh laén tujuan nyan. 12 uroe inan? 12 uroe inan. 12 uroe nyan baru lôn terjun keunoe. Kan rumoh kan teupeu kiban cerita rumoh? Rumoh lôn? Ha. Rumoh lôn dalam sekitar laju, nyan keu rusak lagèe haba bunoe, ya, pokok jih, hanjeuet talu, hanjeuet talu. Kan watèe neujak keudeh, rumoh ka keutinggai inan? Tinggai inan. Ureueng inong keudeh ju? Mandum ka cucoe-cucoe ureueng inong keudeh mandum. Jadi kan, ha, barang-barang nyang tinggai inan banyak dibeco. Dalam mandum? Inan rumoh mandum nom, jadi nyang datang-datang kan. Ha. Lagèe ijazah aneuk lôn. Ha. Nyan sampai lôn ralat lôn lom. Ka lheueh, ka lheueh beugöt. Ha, jadi, baru lôn teungoh peugah urusan. Bak ijazah sikula bak SMK. SMK tu? SMK Matang. SMK Matang, kan? Ha. Jadi ka lheueh peugah baru lôn teungoh, kita berarti dipeugah surat keterangan. Ya. Jadi pajan nyoe rumoh kondisi, ya? Ha? Kan uroe Rabu ramé ideh, pajan nyoe rumoh? Kiban? Rumoh pajan ngieng rumoh? Rumoh? Ya. Rumoh sekitar, uroe. Baik lé. Oh, lé 12 uroe nyan keu uroe na tapi terhitung lé kan. Ha. Oh, lé 12 uroe lôn pinah keunoe. Ha. Nyan gohlom woe rumoh. Gohlom woe rumoh. Gohlom woe keunoe ilèe. Bak nyan. Bak gubuk nyoe. Bak gubuk. Jadi nyang keunan watèe duek inan éh malam inan dah jih. Dari beudôh inan wadoe rumoh jak peubeungoh. Peubeungoh. Jak peubeureuséh. Ya, jak peubeureuséh rumoh. Ya, beuna. Ya. Jadi, padum uroe? Hana tapeugah tempat penampungan ilèe, kan hana pat taéh. Ya, ya, ya. Jadi, tapeugah penampungan ilèe inoe taéh, tapeugah peubeureuséh rumoh. Peubeureuséh rumoh. Ya. Jadi, rumoh nyoe ka gleh? Rumoh alhamdulillah jinoe ka gleh. Ka gleh rumoh. Cuma lagèe bintéh-bintéh, lagèe jalan lôn peugah tiplek bolong. Tiplek kan? Nyan ka keubolong-bolong jih meunan. Bolong hana lé, hana lé cerita. Ha, meunyoe tiplek kan tu lah. Ban keunong ie. Ka bolong kan? Di padum droe rumoh ni nan? Rumoh keluarga besar. Lôn tujoh. Tujoh? Tujoh. Ilôn meunyoe kaka nyang, ya kaka lôn, lôn langkée lhèe lôn. Berarti lôn kepala keluarga, ibu, aneuk lôn saboh lam kaka. Ha, tujoh. Nyan ka. Lam saboh kaka tu berarti nyang meulintèe lôn, aneuk lam inong. Tujoh dua, peuet. Ya. Oh, berarti nyoe ka, berarti rumoh tujoh nyang rumoh. Tujoh lah. Tujoh lôn. Di peralatan sapeue tan lé rumoh? Peralatan na, sampai ijazah na geuraju KTP. Habéh mandum? Ijazah apa ni dah ada mecok orang tu. Lantaran orang. Iya tu. Ya. Yang penting kan selamat droe dia. Yang penting selamat. Ha. Ya, benar. Jadi bak gubuk nyan tu, teupeu gubuk kan? Gubuk kan? Nyan meunyoe bak tempat pabrik. Jadi pabrik ka iba. Rumoh pabrik. Ha, jadi dak peugah tu, memang lôn di dalam lôn kelola. Kelola. Yang ada topi ke, ya. Ha. Lôn kelola, lôn kerja inan. Dak peugah teukeunal antara mak teumé nyan mangat lah. Dak éh-éh inan itu dak peubeureuséh rumoh. Peubeureuséh rumoh. Ya. Peubeureuséh rumoh aja kan. Nyan pih meunyoe masa dok éh inan, ureueng inong lôn ngon aneuk lôn laén nyoe, meusai ka ujeuen malam, hana jeuet éh lé. Ka ya takot dah. Ka trauma. Jadi, pajan woe rumoh kan? Lôn woe rumoh, Islam jih alhamdulillah ka trép. Kan meusti woe rumoh pajan kan woe rumoh? Dari lôn duek inan. Ha. Dari lôn duek inan na sekitar 15 uroe lah. 15 uroe ka gleh. Ya, ya. Betul, ka gleh. Rumoh ka gleh. Ha? Rumoh ka gleh. Rumoh alhamdulillah meunoe nyang beureuséh that meudeh han. Cuma lantai-lantai ka beureuséh. Cuma bintéh na tinggai beukasan. Kasan tu. Han gleh sempurna. Han gleh na jih buah. Ha? Han gleh, han gleh mandum, ha? Han gleh bentuk abée lagèe nyan. Jadi di gampông nyoe mandum rata-rata mandum, ha? Meunyoe gampông nyoe rata-rata, jadi nyang sekitar nyang iba rumoh sekitar kan, kena salah kan 7 boh. 7 boh imé, hana mupat lé. Mupat-mupat, jadi meunoe. Nyang pertama ilèe titik rumoh inoe lé. Ha. Jadi na nyang pernah iba keunoe. Oh, imé, biasa. Biasa. Ha. Na lam iba jiôh. Imé jiôh. Ya. Na lam iba jiôh, na lagèe Lagèe nyan. Keudè ureueng meukat inoe cit, jeulaih ka umu Keulayu tam. Hai dak Pinelu. Pinelu, ka umu Keulayu. Ka umu Keulayu, ya. Di le inoe rumoh ka dah? Le, sekitar nyan lah. Nyan rusak brat? Dalam. Rusak brat, termasuk le rusak brat. Betul. Ya. Cuma nyan lagèe iba rumoh nyan kan termasuk rusak brat. Rusak brat kan ureueng beugalé pi. Ya, lagèe rumoh lôn. Ha, nyan malah kan. Ha. Dak peuseuk bata. Malah le. Bongkar. Ha, bongkar. Bongkar lagi baru peuseuk bata. Ha, jadi, peue na teubayang watèe ie éh noe watèe nyan, Pak? Hana teubayang, Pak, lantaran teumeunoe. Sedangkan ureueng-ureueng tuha peugah, sedangkan nyang tingkat umu 70, ureueng nyang ka 60, pokoknya, hana lom pernah kejadian lagèe nyoe. Gohlom na? Gohlom na. Maka jih hana teubayang peue trok ie peue hana nyan. Hana lom pernah keujadian lagèe nyoe. Jadi, bak teungoh beungoh, uroe Rabu ka payah plueng? Ka payah malam, malam ju payah. Malam Rabu? Malam. Ya, plueng mandum? Ya, plueng. Ya, ya. Malam plueng mandum lah. Ayam seulamat. Cuma nyang le that korban jih, hewan-hewan. Hewan, hewan. Ha. Leumo, keubiri, nyan le that. Le that, kan? Le that korban. Jadi, ha, hana peuplueng. Hana peuplueng. Seulamat droe, kan? Seulamat droe. Mandum seulamat droe? Ha, mandum seulamat droe. Jadi, watèe bak pengungsi nyan, na bantuan, na? Na? Na, na, alhamdulillah. Ilôn inan bak gubuk nyan, alhamdulillah, kan? Ya. Dari gampông na, dari ureueng kaya pribadi na. Ya. Hai teuk ka taduek inan teuk, tapi na geutrön geuba bubu. Ya, betul. Ha, na, alhamdulillah. Ya, benar. Ya. Jinoe karab puasa. Kiban harapan droeneuh, Teungku? Pengharapan lôn? Ya. Pengharapan lôn, ibarat lôn peugah, pengharapan nyang pertama ilèe kan, tahadapi kan buleuen puasa. Ya. Nyang pertama ilèe, meunyoe kamoe inoe gampông nyang biasa, bukan ilèe, kan beri buka puasa ilèe untuk meulasa. Ya. Ngon saboh tan lé. Nyang jadi kamoe pike-pike kon lagèe barokon. Barokon na keunong 20 saboh bungkôh, saboh KK. 15. Tapi kali nyoe ilôn nyang ka lôn bi lé saran limong boh. Limong boh, nyan sanggob? Nyan nyang sanggob. Nyan limong boh pih gohlom pat, gohlom na deuh. Gohlom na deuh. Gohlom na deuh. Jadi, khauri napa khauri? Nyan napa khauri? Limong boh, limong ngon buka puasa, meunasah. Ngon buka puasa. Nyang pertama ilèe, payah buka masa meunasah beuna bu ya. Mangat na jeumaah. Jeumaah. Buka na jeumaah. Mangat na jeumaah meunasah. Tapi meunyo hana buka puasa meunasah, berarti hana jeumaah tu. Ha, ya, jeumaah. Ya, beuna ya. Nyoe tim ka itreun pendataan. Rumoh droeneuh kategori peue, peue nyang peue jih? Nyan keu lakèe lôn peugah bunoe, Pak. Ha, silakan. Meunyoe kategori lôn nyoe bèk droe, hana droe tu. Ha, ha. Jadi meunyoe kategori iboh nyan harus tergantung tim lapangan. Tim lapangan. Ya. Hanjeuet tu lukée lôn beutim nyoe. Oh, beukategori nyoe. Oh, hanjeuet. Hana mungkin. Untung kadang parah gob lom. Parah gob lom. Ya, meunan ya. Nyang meunyoe bak lôn. Ya. Ya, hanjeuet taboh keudroe tu nilai. Jadi kali tanyong bak droeneuh. Ha. Kali tanyong. Kali jak bak droeneuh. Hana lom, cuma itamong dekat lam rumoh jak putôh. Jak putôh. Jak putôh. Jak putôh. Cuma masalah itanyong kategori untuk berat, ha, rusak pun ya. Hana, hana. Hana. Hana urusan. Hana urusan. Ya, hana. Peue nyang jih ka keuh lagèe nyan. Peue pulang mungkin iboh, iboh. Asai harus bak na. Ya, walaupun kategori ringan. Ya. Ya. Sedang. Sedang. Iboh jih beuna bantuan. Meunyoe berat, hana. Tika. Berat gob lom. Berat gob lom. Ya, hana mungkin. Jadi hana gabuk tu, Pak, hana meucéh nyan. Hana meucéh. Hana meucéh. Istilah jih ya, arti nama yang harus na, tapi walaupun ringan, walaupun sedang, ha, walaupun berat. Walaupun berat. Ya. Jadi nyan hana tetap pun lé geutanyoe. Kan keu urusan tanyoe. Nyan teuketu lé tim. Nyoe Pak Geuchik peue na beurah? Hana sapeue pih hana, jareung meureumpok ngon lôn, ha. Ngon meureumpok ngon lôn. Ya. Ai nyoe Pak Geuchik ka teungoh sibuk pun dah beurah tuan. Pun dah beurah nyan. Pun dah kheun keuneuk peugah Pak Geuchik, hai bantu pih. Kan nyoe meunan lé. Ya. Ya. Hai, bukan Pak Geuchik, hai bantu pih. Hai bantu. Mungkin dah usah, usah. Keuneuk peugah, memang ya lah banyak. Kan teungoh tahadapi mandum nyoe. Ya, kan. Ya. Ya, tapi mandum teungoh kondisi lagèe nyoe. Teungoh tahadapi kondisi meunoe. Ah, benar. Kondisi yang memang semua serba kalang kabut. Ya, dah kira aju nyoe musibah. Musibah. Kok tu boleh? Ilôn nyang pokok that, ilôn nyang keu meusén ié ngon mita raseuki. Ha. Ya, meusén, kan ngon meusén mirah, meusén tani. Meusén tani. Ya. Padan pula kan? Lôn pula segala macam, timun, jagung, kacang panjang. Nyang bagian-bagian petani ya, berarti. Iyalah, kagak hana pula lé. Pula wajah. Hana, hana na nyang ngon siram. Ngon siram? Ha. Minyak tanoh mantong na? Tanoh alhamdulillah mantong. Ha. Walaupun ka ditimbun-timbun tu na cara. Ha. Nyang meusén ié lé? Ya, meusén ié. Memang ranang kegiatan, Pak? Rot ilôn meunyoe keu nyan keunan rot kegiatan. Ya, meunyoe favorit lôn keunan rot kegiatan lôn. Mita raseuki lah keunan rot. Pula. Pula, pula mungkin. Kan, pula jagung, pula kacang, pula timun. Pula timun. Ya. Kali nyoe hana pula. Kiban? Kali nyoe hana pula. Na lôn pula ni keuraju lantaran nyan hana nyan tu manggalan nyoe ono hai teubeudôh. Hai teubeudôh. Hana, hana. Hana beudôh, hana siram. Siram, ah? Hana siram, Pak. Hana siram, Pak. Siram masih, ya? Hana siram. Ya. Jadi yang nak harapkan bantuan mesin? Yang lôn harapkan dan that nyoe siat lam pikiran lôn mesin. Ngon mita raseuki. Ngon mita raseuki. Nyoe, ngon mita raseuki. Nyan lah lôn harapkan. Mesin. Ramé ureueng pula-pula tanaman nyoe, mandum, ah? Hana that ramé, nam peuduek droe, hana, kon ramé mandum. Kon ramé mandum, ah? Cuma ilôn nyan nyang dari muda lôn kon sampai tuha, ha, nyan lôn cok favorit lôn. Ah, di mesin kali, ah. Ya. Abang mesin, ilôn kan? Ya. Mesin kan mesin anjing, merek Cina aja yang kan mesin anjing. Hai merek Cina kan murah. Ha, asai ka udép jeuet teuproe ié, ya? Ya, asai ka iproe ié. Ya, beuna. Ya. Jadi, neujak pasai murah peue tan bloe? Neujak, lôn jak bak pasai murah, paléng-paléng lôn bloe boh manok lagèe. Laén hana ngon peue bloe kiban? Laén hana ngon bloe. Alai beuh lôn cerita bunoe. Sedangkan program khanduri buleuen puasa macam gohlom na deuh. Gohlom na deuh. Gohlom, tabayangkan gohlom na pat. Tacok beulanja gohlom. Tacok na beulanja. Meunyoe untuk kebutuhan dapur tiep uroe nyan kiban cara tu? Nyan kadang-kadang kebutuhan dapur lagèe haba bunoe peugah kon. Ha. Inoe hana malèe lôn peugah. Ha. Jadi keureuja lôn pupulai yue lah. Ha. Ha, lima WC. Pupulai yue. Pupulai yue mungkin. Asai na beulanja. Asai na beulanja. Ha. Nyan keuh lôn jinoe siat lagèe abang nyan lôn lima WC gob yue. Peugleh rumoh gob. Peugleh rumoh gob, peugleh WC gob. Nyan lah. Ya, beuna. Oh, ya. Na becak saboh ngon becak. Na becak? Babah bajèe, ya. Memang ulèe? Na lah, ilôn lam lubang ulèe pih na cit matang. Matang? Ya. Ya. Jadi, watèe musibah nyoe, mandum tanaman habéh mandum? Tanaman cit hana meunan, tapula laén pih hana beudôh lagèe nyan. Hana cerita. Ya, hana cerita. Dan teunan leumpông nyan geubuleuen puasa di Pulau Timun, tapi hana berhasil, alhamdulillah. Hana berhasil. Hai beudôh. Hai beudôh. Nyang keu nyan pat lam terutama kai lôn nyang penting, penting. Penting ni, ya. Nyang penting that, nyan lam penting lé untuk cari makan, untuk cari rezeki. Ya. Ka. Harapan droe kepada pemerintah nyoe kan artinya penanganan rumah bantuan kan ka dimulai, ya. Kiban harapan droe nyoe pemerintah gitu? Alhamdulillah, meunyoe ka mulai teumeulakée kon harôh beuna, walaupun lagèe haba bunoe teupeugah. Walaupun bacut. Walaupun bacut, walaupun, ya, ya, tergantung tingkat kerusakan. Tergantung ke kategori itu. Ya, betul. Ya, alhamdulillah. Untuk kategori ni, nyan rusak berat. Hana tapukul lé geutanyoe. Nah, kalau urusan sampah kecil ngon Pak Camat. Ataupun pemerintah. Pemerintah. Toh lain, toh lain hom ni. Toh, toh. Kai untuk data kan. Bak foto untuk kategori ringan, kategori sedang, kategori berat. Ya nah. Jadi, peue kategori nyan kai awaknyan tentukan? Nyoe, hana tapukul keudroe. Hanjeuet, hanjeuet. Meunyoe tapukul keudroe, hana kemungkinan. Hai, meunoe hana mungkin, awaknyan kan hana ié. Ya kalau. Ya kalau, nah. Ya. Ya kan? Ya. Kira-kira nyoe lam puasa nyoe kiban bayangkan lam puasa nyoe rumoh ni bukon, walaupun memang kan dua rumoh, tapi persiapan ni kan hana pacok lah. Hana. Meunyoe buleuen puasa nyoe hana pacok, kecuali na jih laén, lam masa ka geubri rezeki lé Po jih laén na. Ya, ya. Hai dah, hai terduga jih. Untuk tan khauri meulasah hana sanggup lom. Golom, golom, golom sanggup. Golom na patah lôn untuk tahu. Golom na. Ya. Aduh, mandum ureueng nyan rata-rata lagèe nyoe, Pak? Rata-rata meunyoe masyarakat lôn kalon lagèe nyan. Ya, betul, betul. Nah. Nah, beras ni bantuan breueh murah. Ya. Cuma nyan kan nyoe berarti kana breueh murah, tapi hana ngon tabloe. Nah, breueh murah hana ngon tabloe. Hana ngon tabloe, lagèe lôn, lagèe lôn. Boh manok lagèe lôn. Bloe, bloe manok mantong. Boh bloe manok mantong. Puasa banyak membutuhkan. Ya. Puasa banyak membutuhkan. Ya. Sirup kan? Ya, sirup. Ya, sirup. Bacut tu tabu. Ha? Oh, nyoe dah, eh? Oh, nyoe dah. Ya, ya. Bukan, jadi, tak le buku butuh puasa ke tak le, Pak? Meunyoe buleuen puasa, alhamdulillah. Ya, paling le kebutuhan. Nyoe le kebutuhan. Tapi untuk sementara ilèe kan rumoh walaupun mantong beulumpur dibandingkan dengan ureueng laén, ka alhamdulillah droeneuh, Pak. Hai ureueng laén ka mantong bak pengujian. Hana lé meunyoe bak, meunyoe meusu daerah gob. Daerah gob. Meunyoe daerah, tapi kampung nyoe hana lé, Pak. Hana lé, kan, ka jih. Ya. Ka abéh woe mandum. Ka abéh woe. Walaupun rumoh-rumoh golom ka sempurna glé. Ha, ya. Walaupun na lam. Na lam. Ya. Ya. Oh, meunan, eh? Ya. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.